Hello guys, dosto, mane, yo, pini, mane neta pini, mane hedi la YouTuber atum aphan kachoro asonsi, mane YouTuber atum aphan kachoro pini ke YouTuber atum aphan he. Mane neli, mane neli ta, mane nangkacharlidunlo, mane YouTube ahin abang neta kacharlidun la. Alam abang ke, mane si ekdom YouTuber pen singer, anpen la kopulo actor atum, actress atum hedi. Ekdom ning sampik, ning sampiklo, very, very nice. Ekdom langmesenlo tumi. Football pathe di. Samelangso Korkanthi homosti, Samelangso pen haipondetlo tu. Ya. Pondetlo, athe hala koson nyo ho. Ekdom ruve koson nyo ho laso a-singer abang. Ekdom thekpik, jersey number 7 abang hedi. Thekpik, anpen hala. Ekdom gunda da. Famous, ekdom. Yolap pitor. Lasi ning samlo la YouTuber, la singer atum aphan ning chingdulo. Si atum lason monit atum mane monit aphan, monit aphan sam mane lason ning kaparong kaparong ya hedi. Si la YouTuber atum aphan ta kardom chorolo. Si non nangkelangdun boi atum aphan ta neli chorolo. Athe, mane lahui ke chelangbom nai. Emethang Karbi hiyan mate di. Ge patumi la football nangpathu hedi. Patumi football nangpathu la artist atum football nangpathu Korkanthi he Samelangso field stadium along vanglo. Lasi lata theklonglo. Anke la artist atum abang ke phasa ke mane eji endet, eji endet lo anke pass abang mesen, latum chorolo, latum pathu mesen. Lasi lason pathu mesen of ajoine latum abang ke goal pho ne goal throk ne thap lo bang. Anke Samelangso ke goal thom. Ke remdetlo goal ni ne, goal ni ne pine trophy chipi ahut langnedetlo neta. Athe neta ingting ko komat trophy ahut abang ke langnedetlo. Malasi hem chevangjulo. Lasi uthai ta uthainedet ne, phone ta uthainedetlo. Mukrang aphan ta chorolo. Arleng, mane ekdom, mane la audience atum ke, oh, ekdom famous, mane ekdom lo, ning arong thru lo. Lasi non nangtum ta, mane lason mandun nangpo, lasi ilitum ta charlidun nangpo latum ason. Non nanglitum ta, lasi ilitum ke Karbi hiyan ke ekdom pini nangpo. Media seroi nangpo ekdom, pini si support seroi nangpo. Lasi non ta nanglitum la neli YouTube along nangkelangdun atum aphan ta chorolo. Thank you, welcome. Christmas akardom. Neli non Christmas nanglepo, lasi ilitum ta chidia seroi nangpo, lasi so kadokave aphan akardom, Christmas akardom ade ho. Lasi nanglitum ta, lasi monit atum ke Karbi hiyan pulote ajata mane meno langno non ekdom chetu mane kelang hormu abang, kopulo pupo, che support seroi nangji. Che support lo pulote ansose si ili Karbi atum kengkam kachior abang chehelu mechetpo. Di, kalang ma kali. Di. Lasi non abang ke lasi ilitum ta lahui abang klemdun nangpo. Choknon chokchenon, theknon thekthenon. Non artist atum ta ko-an lone abang kabor-i. Non kabor-i pen kehailok kehailok. Non patumi, pini patumi anta. Patumi lilo, pini lo. Patumi mane patumi abang ke ne bonainedetlo. Lasi non abang si pini abang si Hukurbar abang si neli nanglitum aphan nangthanlo, mane patumi Bristibar arni Samelangso bojar, lasi halaso ahut si artist atum ke football nangpathulo, lasi laso football apathu along ketheknei ke koson me ho amen chetene dalo, honi ke Ruve Aluni Lun chetene dalo, Timung Binong, Binong Timung, lake jersey number 7. Lake theksoklo, wing si kedolo, lasi kitur abang chorolo lapen hala. Pini ta ave ta lo bon, Bikha Mahon ta ave, Bipul ta ave, ahut atum ave, seta Binong abang jorlap wing kitur, lasi son klem nangji. Lasi lason pulote chorolo. Ning chingduklo, chorolo.